BJP asong atum pen mass joining amai kapado. Honda Dio scooty number AS09E6550 Langmeli Forest Office athengo numpode. Laka Kreketom Langhin constituency alo pekjam ademalong kapang thirasai kite. Kadong pinani kang sama bertalong peneli thare monosangti non bertang ton pen arjo ponik tha. Korkanthi constituency ka parlo Phongberik High School along BJP asong atum pen mass joining amai kang ni pon pusi niletum Carbedeli news aferang ke pen sai hemlong bertanang pale. Titi ni bhai kre phorni Phongberik High School ahemalong BJP asong atum pen mass joining amai padopon. Bangso amai porphai hini rajitin pen pangcheng ponsi dolo inti pensi bangso amai jari pon. Alhi aman pen ka chitongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tiso, East Karbi Anglong Secretary Dilip Ronghang, Samilangsu VDC Chairman Khogen Tiso, Korkanthi Constituency Worker Khonsing Rongpi, Phongberik Lens Chairman Rajas Kiling Lapen, Penangan Man Peng Kidoatum Chitongdun. Last ho ke claim na ma pang food and also committee ke do bom hot non na committee ke do ka to anti congress to mene nane BJP long dun po nane independent long dun po bahut ho la to malum o fan ke claim pen ni tum han ke damtang la MEC election no ke to anti congress na ke claim do na tum se pini monor congress na chari asoi tum ninge oi ang thek ba klaing pusini tum angke chok che la ke ni tum rengon de pusini tum congress ador bang ke ka gon pini ke la lo ke damtang ke congress long sini ki claim lo dam lo ni country for claim lo la sin non jong mon nang ke chari bom ki chok che ke le ang thek long si ni li non la junato la BJP ador lo ni ke bang ke non li tum da Korkanthi homestay yem ki claim ke dam ka do ke we rong pen ki chi ki che than ke pakla pon thek song thek ke long si la nang tum la BJP ador lo ni li pini yem sa rong ke bang la la Bangso amai long kapre kasong penta BJP asong long ka cepa ogdun kado kawe bang frikep abang ku bang fiatun BJP asong long cepa ogdun pusi pacini lapen non ke bang ji MLA kilik along mesen pen ki ogdun awot pen pahai pon pusi BJP asong pen pacini pon. Prime Minister Narendra Modi amhang ke thekani pacheton dunsi Karbi Anglong alo Langhen constituency pen chenglok prekja madem ahithi sai hemalong kapang thera sai deng pon pusi nelitum Carbedeli no saferang ke pen sai hemlong betanang pale. Chitini Bhai Kre Phorni Prime Minister Narendra Modi amhang ke thekani pacheton pen ada porphai cap apor malom pen laka kre ke thom Langhen constituency ka parlo jaipong utor borbil Langhin Manikpur lapen prekja madem along BJP Mondal Committee lapen BJP Yuwa Morcha lapen te BJP Rat Cycle bang phubang piatun cherapsi sewa pat mate cleanliness drive asai dengpon. India Prime Minister Narendra Modi ingdeng thoksekep amhang ke thekani pacheton ponsi bangso asai dengpon. Bangso asai ke deng pona hot BJP Rat Cycle bang phubang piatun pen kaningchi pona tengke bangso ke pangthe rasai ke pini Narendra Modi amhang ke thek anile ke claim chok nangji kali ponta ani bang sitame ke pangthe rasai deng ponangji atheke ko an ma kache pangthe la anse emethang ok pran lapen kachelang afan sitame la anse keme bangso asai ke deng pon ki ongdung BJP along sai ke cherap duna tumchi tongdun pen ingsam jin pen bangso asai chun pon halapu Hamren badong rong sopi lapen bokajan rong sopi ana thuta kapang thera sai kedeng pon posiniletum Carbedeli news aferang kepe birtanang pale. Ini tum rong riso yang hin ben la dak rong ke bang thera sai deng pon lo yo la bot pir hai hui ta non pan pon lo la ten gare long ko sapta lo hala lang aburing long ta pini ni tum sapa lo la si anso sei ke me kang theri pa tum non ne tang lang phan na so riso yang hin ben bang ther pon mong po la si ngang ri tum Chitini Bhai Kre Phorni kangsam porphai phora truck apor malom Langmeli Forest Office athengno Honda Dio scooty number AS09E6550 ingbodet pusinilitum Carbedeli no saferang ke Rajiv Rong pipen sai hemlong birtanang pale. Birta kelong na penki hawar ke hat baligaw amekar akai bidasing rong piasopo songja rong pia scooty pusi chinidun kangbodet atheke towarai Forest Office adung pasang komat ne pangthek thek atum pon pidat pusi than keponang den ta theklon dedet ajok scooty ke imbodat lo lasi labangso ai scooty theklong bang aling sitame la aber kipi a number 6002639865 along nang pachini vek thapusi scooty kangbodat abang pupen chuningri jongsi komat ne long lok pen birtanang ke pi abang phuafan aning aklong pen mesen akero pajir ponji puta nang pachini
Citini Faikret Hokani di Purangsana Sarpo Jutang Ahem Tun Lorulang Soalong, Ingdeng Ketom Nangkechok Karbi Kurusar Cingrum Amai Amhang Ketek Ani Katalan Pusi, Nilituma Ferangki Rajib Long Pipen Sai Hemalong Piltanang Pale. Labangso Katalan Amai Long Karbi Kurusar Cingrum Amai Amai Pu Akai Don Sing Teron, Karbi Kurusar Cingrum Amai Akong Chun Bang Akai Sikari Tisu, Karbi Honghari Youth Council Adun Maipu Akai Elvin Timung Lapen, KLNLF along akong chun bang akai thong teron lapen man kido karbi richo akai ram sing rong hangta chitong dun lapen ong dung karbi kurusar lapen kaprek arong pen ong dung karbi arat atumta chitong dun rangsina sarpo jutang ahem tun along kibi pon mate katalon pon lake karbi kurusar chingrum amai amhang kithek arni ani karwang ason si pining le thot tanang le si pini karbi kurusar chingrum amai asong atum amhang kithek ani katalon ibu bina kisum ke boiler ke jahan kan kamai kata mereka kau mungkin ha diupani dah mereka kau ni hemalong si diupani yang nam tawang ye kamai karena sining ko anak nekang tu ne kita pasung lapang sili tu cuma tak ada lagi lah hello anak masuk ninggi tak berita hidup itu makai lampai pidu kita halah solam terciri ninggi lalu sampai dah sinan kan kita video long silong potet sinan Labangso karbi kurusar cingrum amai karbi aran baren karkli kaphejo adhorom koson pen sikireng ver kechan ver jima posi karbi arat atum afan lapo anso se bidi sore kethan ponjia phan posi karbi kurusar cingrum amai amang patheklo lasi piniani amang kethek ani sitame katalan asai kedeng panu ponlo labangso amai katalan pon laki karbi aran ateng pen rangsena sarpo ahem tun asat tayalong dowan bui pen karkli kaphejo pado ponsi wo sangtar sitame long ponlo Vuangtar langdet penafi rangsina sarpo ahem to nalo damsi kacing bai cingsai jia phanpura maikang ni padopon puta nilitoma ferang kepe betanang pale Pini ani hangsa ma beta kala ansakang ton poneglo langik bom dame Karbi Daily News dome thakme korwang thu